setiap manusia, jika kita bertanya kepada mereka, "Maukah kamu masuk ke dalam syurga?" Meunyoe tatanyong bak mandum ureuëng, na peureulée tamong syurga? Jawaban jih ka pasti adalah peureulée. Jawaban jih sepakat bahwa kita perlu dan mau masuk syurga. Tapi permasalahannya adalah, ketika keinginan itu sudah wujud di dalam jiwa kita, tetapi yang menjadi masalah, yang mengherankan manusia, yang mengherankan para malaikat adalah manusia yang mau masuk ke dalam syurga, tetapi tidak mau berjalan di jalan syurga. Mau menuju ke syurga, tetapi tidak mau menempuh jalan menuju ke syurga. Dalam udeb geutanyoe na dua boh jalan, dikeue geutanyoe na dua boh jalan. Dituléh alamat na pamflet. Uneun itunyok syurga, uwie itunyok neuraka. Watée tatanyong ho neujak teungku, neujak u syurga. Meunyoe syurga jih jalan jih keudeh rot neujak. Meunyoe neuk tamong neuraka rot noe jalan. Droeneuh lôn tujuan u syurga rot deh neujak. Teutapi watée geupeugah rot deh neujak, keunoe geujak. Keumudian geutegur, "Teungku, salah jalan nyan. Nyan kon jalan syurga. Han ilôn bah jalan nyoe keudeh. Nyan jalan nyan trok jih kon u syurga, trok jih u neuraka. Lôn pokok jih tujuan u syurga, tapi jalan rot noe lôn jak, han lôn tem jak jalan rot deh." Itulah yang mengherankan manusia dan para malaikat. Hadirin wal hadirat yang Allah muliakan. Peue syarat atau toh jalan syurga? Jalan syurga ka neutetapkan oleh Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Inna lil muttaqina mafaza. Sesungguhnya bagi orang-orang yang bertakwa itu mendapat kemenangan, yaitu syurga. Jadi, jalan untuk mendapat syurga adalah geutanyoe harus menjadi ureuëng yang bertakwa. Meunyoe meunan, syarat untuk tamong syurga, geutanyoe beujeuet hamba Allah yang bertakwa. Kiban cara beujeuet hamba Allah yang bertakwa? Kiban cara untuk geutanyoe jeuet keu hamba Allah yang bertakwa? Imam Al-Ghazali neutuléh dalam kitabnya Ihyaul Ulumuddin, neutuléh dalam kitabnya yang lain, Minhajul Abidin, kemudian na di bawahnya syarah-syarah lom. Geutuléh disinan adalah langkah-langkah nyang peureulée geutanyoe lakukan seumasa geutanyoe udeb, supaya beutôi jalan geutanyoe langkah nyan adalah ujong jih syurga. Nyang peurtama adalah ilmu. Na reuncana tamong syurga, beuna iéleumé Allah lam dada teuh. Na reuncana peurumoh tanyoe taneuk peutamong syurga, lam dada peurumoh teuh beuna iéleumé Allah lam dada. Na reuncana taneuk mé aneuëk lam syurga, lam dada aneuëk teuh beuna iéleumé Allah dalam dada aneuëk teuh. Meunyoe na reuncana tamong syurga. Nyan peurtama, langkah jih na tujoh. Beungoh nyoe mungken han seumpat tabahas tujoh. Tabahas langkah peurtama mantong dilée. Rinyeun nyang peurtama adalah ilmu. Ilmu. Terutama adalah ilmu nyang wajéb, nyang han jeuet han geutanyoe beuna. Ileumèe nyang beurmasalah di uroe kiamat meunyoe hana ileumèe nyan. Ileumèe nyang beurmasalah peurumoh geutanyoe uroe kiamat meunyoe hana ileumèe nyan. Ileumèe beurmasalah aneuk geutanyoe singoh uroe kiamat meunyoe hana ileumèe nyan. Toh ileumèe nyan? Ileumèe nyan adalah ilmu fardhu ain. Toh ilmu fardhu ain? Ilmu fardhu ain nyang peurtama ilmu tauhid, nyang keudua ilmu fiqah, nyang keutiga ilmu tasawuf. Peue tujuan geutanyoe beuna ileumèe tauhid? Supaya taturi Allah, taturi soe nyang taseumah. Toh Allah nyan, dan supaya beutôi akidah geutanyoe, maka peureulèe oleh geutanyoe keupada ilmu tauhid. Watèe neupeugah oleh Allah, "Wa ilahukum ilahu wahid." Hai Tuhan kamu itu adalah Tuhan yang Esa. "Qul huwallahu ahad." Katakanlah bahwa Tuhan itu adalah Allah yang Ia bersifat dengan Ahad, Esa. Kiban makna Esa? Geuploh lam ilmu tauhid. Sehingga hana syirik lam até teuh. Sehingga hana salah iktikeuet teuh keupada Allah. Maka geuakui geutanyoe oleh Allah uroe kiamat, geutanyoe ureuëng nyang beriman. Seandai jih ilmu tauhid hana, maka hana geuakui geutanyoe sebagai ureuëng nyang beriman, bermasalah. Ilmu fardhu ain nyoe hana rumoh sikula, Teungku. Ilmu fardhu ain hana bak sikula. Sikula jeuem agama hanya bacut sagai. Lam 3 minggu jeuem untuk agama sangat-sangat sedikit. Kemudian yang diajarkan bukan fardhu ain. Sigoe-goe saho aju. Ha, sigoe-goe saho. Hana fokus kepada fardhu ain. Yang jelas aneuk geutanyoe nyang tameuhabéh-habéh, taberjuang untuk tamé rumoh sikula, nyan beutateupeue fardhu ain hana glah sinan. Kiban cit, wajéb tajok aneuk teumpat-teumpat laén lom óh lheueh sikula nyan, yaitu teumpat nyang geupeurunoe ilmu fardhu ain. Yang mengherankan banyak manusia adalah bak beungoh bak jok sikula peunoh jalan takalon beungoh. Intat aneuk sikula mandum. Susah aneuk meunyoe hana jak sikula. Susah aneuk meunyoe hana meurumpok ranking. Teutapi cok uroe leuhô atau malam, bak balée peungajian taeu jitabileueng-bileueng ureuëng sagai. Hana ramé. Watée tatanyong na sayang neuh keu aneuk, na. Na reuncana neuk peutamong aneuk u neuraka, hana. Teutapi pakon cit han geupeuseulamat aneuk geuh daripada neuraka? Tamat SD, tamong SMP, SMP pih hana fardhu ain sinan. Habéh SMP, tamong SMA, SMA pih hana sinan. Agama na, tapi sigoe-goe saho. Nya, wateuh. Meunyoe geutanyoe kalon bak laôt, ateueh ie, nyang keu lagée meuapong-apong broh ateueh ie, sigoe-goe saho ju. Nya, hai gét cit na. Tapi untuk fardhu ain gohlom glah. Untuk nyang neutuntot bak geutanyoe ureuëng syiek oleh Allah gohlom glah. Berarti geutanyoe mantong bertanggung jawab ngon Allah untuk mendidik aneuk geutanyoe untuk bi ilmu fardhu ain. Habéh SMA tamong kuliah. Kuliah meunyoe icok jurusan agama, jurusan syariah, tersentuh agama. Meunyoe icok jurusan nyang kon nyan, maka tidak tersentuh agama. Akhirnya menjadi dewasa, menjadi orang tua, namun belum ada fardhu ain yang dituntut oleh Allah dalam dadanya. Fardhu ain penting untuk taturi Allah. Nyoe kawasan geutanyoe nyoe kawasan berbahaya di segi akidah. Kawasan geutanyoe sinoe kawasan berbahaya dari segi akidah. Akidah dirusakkan. Maka aneuk geutanyoe wajéb tapeuseulamat selamat daripada akidah-akidah yang rusak dengan tajuk pada tempat pendidikan supaya geupeurunoe akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah. Banmandum uroe nyoe peugah droe Ahlus Sunnah wal Jamaah, nyan nyang masalah. Maka tapiléh dari sekian jumlah nyang peugah droe Ahlus Sunnah, tapiléh nyang beutôi-beutôi Ahlus Sunnah. Hadirin muslimin dan muslimat, fardu ain dari segi ilmu fiqah, peureulée supaya geutanyoe beutôi taibadat keupada Allah. Syarat untuk ibadat nyan beuna iéleumé. Taseumbahyang beuna iéleumé. Hana iéleumé taseumbahyang, hana sah taseumbahyang. Sayang, sungguh sayang, seribu sayang. Kadang-kadang ada orang yang rajin beribadat, ceumot that-that bak ibadat, tetapi iéleumé hana. Nyan ibadat nyan hana teurimong oleh Allah. Tamong ba eu, "Ya Allah, neupeuamphon dosa lôn, ya Allah." Kiban neupeuamphon, singoh nyan lagée nyan lom cara geutanyoe. Singoh lagée nyan lom seumbahyang geutanyoe. Seumayang nyang hana pernah beutôi. Maka oleh demikian, tapeunuhi majelis-majelis ilmu, tapakat anggota rumoh, na peurumoh sinan, na aneuëk sinan, tapakat aneuëk geutanyoe ramé-ramé untuk tajak meurunoe iéleumé Allah, untuk tageurakkan supaya na seumangat geutanyoe untuk mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bék bangga watée aneuëk teuh ka hebat. Bék bangga watée aneuëk teuh ka berjaya, tetapi belum tentu aneuëk nyan hebat di akhirat. Belum tentu aneuëk nyan berjaya di akhirat. Maka sigohlom akhirat itu datang, maka peureulée taloh, taloh droe teuh geutanyoe sama-sama, taloh keuluwarga geutanyoe, peue ka seb syarat untuk tamong syeuruga. Dari segi iéleumé, takalon ilmu fardhu ain peue glah, peue hana glah teuh lom. Meunyoe ka glah, alhamdulillah, meunyoe hana, jak tuntot, jak mita iéleumé agama supaya beutôi ibadat geutanyoe. Hadirin wal hadirat yang Allah muliakan, mungkin watée nyang hana memungkinkan untuk geutanyoe panjang lebar. Orang yang beribadat itu sangat sedikit berbanding dengan yang tidak beribadat. Dan orang yang sedikit beribadat itu, yang benar ibadatnya sangat sedikit daripada yang mau beribadat itu. Kemudian orang yang sedikit yang benar ibadatnya, sangat sedikit ibadat itu dilakukan dengan hati yang khusyuk. Ibadat yang dilakukan oleh semua orang ini yang khusyuk ini, maka juga belum tentu ibadat itu diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka ibadat yang tidak diterima oleh Allah, maka tidak akan diberi balasan oleh Allah. Maka oleh itu, berusahalah untuk menjadi amal ibadat kita ini.